Yo siempre creí que el amor era un fuego que se enciende en la ciudad. Entre luces de neón y cuerpos anónimos en bares de Madrid. Hasta que llegué a esa granja en las afueras de Murcia y el sol implacable me cegó lo suficiente como para no ver la trampa que se cerraba a mi alrededor. Y entonces, su padre me miró por primera vez, no con odio, sino con un hambre que me heló la sangre. Porque supe que ese hombre, con sus manos callosas y su voz ronca, iba a destrozarme el alma antes de que yo pudiera huir. Me llamo Javier. Tengo 25 años y vengo de un barrio obrero de Cartagena, donde el mar Mediterráneo lame las playas como un amante impaciente. Pero la vida siempre ha sido un puñetazo seco en el estómago. Crecí con una madre soltera que limpiaba casas de ricos para pagarme los estudios. Y un padre ausente que se largó cuando yo tenía 5 años, dejando solo el eco de sus botas en el pasillo. Desde niño supe que era diferente, los chicos del colegio me miraban de reojo cuando me cambiaba en los vestuarios. Y yo fingía no notar cómo mi polla se endurecía al verlos correr sudorosos por el campo de fútbol. Pero lo enterré todo, como se entierra un secreto en la arena caliente de la playa de La Manga. Estudié ingeniería en Murcia porque era lo más cerca de casa que podía permitirme. Y allí conocí a Miguel Ángel en la primera semana de clases. Miguel era todo lo que yo no, extrovertido. Con una risa que llenaba las aulas y un cuerpo atlético forjado en las fiestas de la huerta murciana, donde baila la jota con botellas de vino tinto en la mano. Hijo de un agricultor. Pasaba los fines de semana en la finca familiar, a las afueras de Totana, entre naranjos y almendros que perfuman el aire con una dulzura traicionera. Nos hicimos amigos rápido, compartíamos apuntes, cervezas en el barrio del Carmen y confidencias sobre chicas que nunca tocábamos. Él hablaba de ellas como trofeos. Y yo asentía, tragándome el nudo en la garganta cada vez que su rodilla rozaba la mía bajo la mesa. «Eres mi hermano, Javi», me decía. Y yo sonreía, porque era lo más cerca que había estado de sentirme querido sin romperme por dentro. Pero esa amistad tenía grietas que solo yo veía. Miguel me invitó a la granja por primera vez en el verano de 2023. Cuando el calor de Murcia se volvía un horno vivo. Y los exámenes nos habían dejado exhaustos. «Ven. Te enseño cómo se vive de verdad. No en esa ciudad de maricas», bromeó. Y yo reí, aunque la palabra me arañó como una espina. Llegué un viernes al atardecer, en el viejo Seat de mi madre, con una mochila llena de ropa limpia y el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. La finca era un mundo aparte, tierra roja bajo el sol poniente, gallinas picoteando en el polvo. Y al fondo, la casa de adobe blanco con bugambillas trepando por las paredes como venas hinchadas. Miguel me recibió con un abrazo que duró un segundo de más, su pecho duro contra el mío. Y luego me presentó a su familia. Su madre, Carmen, era una mujer menuda con manos que olían a limón y a tierra fértil. Siempre con un delantal manchado y una sonrisa que ocultaba el cansancio de criar 3 hijos en un pueblo donde el dinero escasea como la lluvia. Besó mis mejillas con calidez sureña y me sirvió un plato de migas con chorizo que me quemó la lengua. Luego estaba la hermana menor, Lucía, de 17. Con coletas y ojos curiosos que me interrogaban sobre la universidad como si fuera un cuento de hadas. Y él, Santiago, el padre. Alto, ancho de hombros, con una barba entrecana que le daba un aire de bandolero de las sierras y ojos oscuros que parecían pozos sin fondo. Llevaba una camisa de franela arremangada, dejando ver antebrazos veteados de venas como raíces antiguas. Y un sombrero de paja que no se quitaba ni en la mesa.
Me estrechó la mano con una fuerza que me dolió. Y su mirada se clavó en la mía, no un saludo, sino una evaluación. Como si midiera el peso de mi alma. Bienvenido. Chico. Aquí no hay lujos. Pero hay trabajo. Gruñó. Y su voz era grave rodando por un barranco seco. Esa primera noche dormí en la habitación de invitados. Un cuartito con paredes encaladas y una cama que crujía como huesos viejos. El aire estaba cargado del aroma a jazmín y estiércol. Y desde la ventana abierta veía las estrellas pinchando el cielo negro de Murcia. Miguel roncaba en la habitación contigua. Y yo me masturbé en la oscuridad pensando en él, en cómo su nuca se curvaba cuando se inclinaba sobre los libros. En el sudor perlando su clavícula durante una partida de pádel. Me corrí en silencio. Con el corazón en la garganta. Y juré que nunca dejaría que él lo supiera. Al amanecer. El gallo me despertó. Y bajé a la cocina donde Carmen preparaba café solo. Negro como la noche. Santiago ya estaba allí. Fumando un cigarro puro con las piernas abiertas sobre una silla. Y me miró de nuevo, un vistazo lento. Desde mis pies descalzos hasta mi pelo revuelto. Duermes como un niño. Dijo. Y en su tono había algo que no era burla, sino invitación. Me sonrojé y salí corriendo al corral, donde Miguel me esperaba con una sonrisa inocente. Los días siguientes fueron un baile precario entre la normalidad y el abismo. Ayudábamos en la finca, podábamos olivos bajo el sol que nos azotaba como un látigo. Cargábamos sacos de fertilizante que me dejaban las manos ampolladas. Y al mediodía nos bañábamos en el río Segura, con el agua fría mordiendo la piel. Miguel chapoteaba como un crío, salpicándome y riendo. Su cuerpo desnudo reluciendo bajo el agua turbia. Yo lo observaba disimuladamente, memorizando la curva de su espalda. El vello oscuro en su pecho que descendía hasta. Dios. Tenía que apartar la vista. Santiago nos vigilaba desde la orilla. Sentado en una piedra con una cerveza en la mano. Sus ojos fijos en mí más que en su hijo. Una tarde. Mientras Miguel se secaba con una toalla raída. Santiago se acercó y me tendió una lata fría. Toma. Para el calor. Eres más fuerte de lo que pareces. Murmuró. Y su dedo rozó el mío al pasarla. El contacto fue eléctrico. Un chispazo que me recorrió la espina dorsal. Le di las gracias con la voz ronca y me alejé. Pero sentí su mirada quemándome la nuca como el sol de agosto. Por las noches. Alrededor de la mesa de roble astillado. La familia se reunía para la cena, gazpacho frío. Conejo al ajillo que Carmen cocinaba con hierbas del huerto. Y vino de la bodega que Santiago sacaba de barriles polvorientos. Hablaban de la cosecha. De los precios del aceite que caían como piedras en un pozo. De la sequía que amenazaba con arruinarlos. Miguel bromeaba. Lucía ponía los ojos en blanco. Y yo asentía. Fingiendo interés mientras robaba miradas a Santiago. Él presidía la mesa como un rey campesino. Contando anécdotas de su juventud, peleas en las tabernas de Lorca. Amores fugaces con muchachas de ojos verdes. Pero a veces. Su mirada se desviaba hacia mí. Y en ese silencio cargado. Yo veía el hambre, no de comida. Sino de algo prohibido. Algo que yo conocía demasiado bien porque lo llevaba grabado en la piel. Una noche. Después de que todos se acostaran. Me levanté a por agua y lo encontré en la cocina. De espaldas. Lavando platos con movimientos lentos.
La luz de la luna entraba por la ventana, bañando su silueta en plata. ¿No duermes, chico?, dijo sin volverse. Me acerqué, hipnotizado por el olor a jabón y a hombre maduro. El calor. Mentí. Se giró, secándose las manos en los pantalones. Y estuvo tan cerca que pude ver las arrugas en sus ojos, el gris en su barba. Aquí el calor no es solo del sol, respondió. Y su mano se posó en mi hombro, pesada como una sentencia. No me moví. No pude. Aquella semana se convirtió en un laberinto de toques casuales y silencios espesos. Santiago me pedía ayuda en el granero al atardecer, cuando el sol teñía el cielo de sangre y los grillos empezaban su coro ensordecedor. Apilábamos heno en silencio, el polvo flotando como niebla. Y sus instrucciones eran órdenes susurradas, más arriba. Javier. Así. ¿Fuerte? Su cuerpo rozaba el mío en el espacio angosto, su aliento cálido en mi oreja. Y yo sentía mi traición crecer como una mala hierba. Miguel notaba algo. Lo veía en sus cejas fruncidas cuando su padre me elogiaba por mi manera de trabajar. Pero lo achacaba al alcohol del mediodía. Papá te adora. Javi. Dice que eres como el hijo que siempre quiso. Me confesó una noche, tumbados en hamacas bajo las estrellas, con una botella de anís compartida. Yo tragué saliva, el licor quemándome la garganta. Y respondí, es un buen hombre. Pero en mi mente revivía el roce de su cadera contra la mía en el granero, el modo en que su mirada me desnudaba sin piedad. La presión se acumulaba como nubes de tormenta sobre las sierras de Espuña. Yo me odiaba por desearlo, a Santiago, con sus 60 años de tierra y sudor. Un hombre casado, padre de mi mejor amigo. En un pueblo donde ser marica era sinónimo de escupitajos y puertas cerradas. Pero el deseo era un animal rabioso, arañándome las entrañas cada vez que lo veía cabalgar el tractor. Su camisa pegada al torso por el sudor. O cuando reía con esa voz grave que vibraba en mi pecho. Intentaba ahogarlo trabajando hasta el agotamiento, corriendo por los caminos polvorientos al amanecer. Pero nada funcionaba. Miguel, ajeno a todo, me arrastraba a las fiestas del pueblo, verbenas con farolillos de papel y música de tambores que retumban en el pecho como latidos acelerados. Bailábamos con chicas locales, sus faldas volando como alas de mariposa. Y yo fingía entusiasmo mientras mi mente vagaba hacia la finca, hacia esa sombra alta que me esperaba en la oscuridad. Una mañana, mientras regábamos los naranjos con mangueras que escupían agua como veneno, Santiago se acercó por detrás y me susurró al oído, eres demasiado bonito para este polvo. Javier, deberías estar en la ciudad, con chicos de tu edad. Su aliento olía a tabaco y a café. Y su mano se deslizó por mi cintura. Un toque fugaz pero intencional. Me quedé paralizado, el agua empapándome la camisa. Y cuando me volví, sus ojos eran dos brasas. No sé de qué hablas, balbuceé. Pero mi voz traicionera tembló. Él sonrió, una curva lobuna en los labios, y se alejó silbando una copla antigua. Esa noche no pude dormir. Me levanté y salí al porche, donde la luna bañaba los campos en un resplandor fantasmal. Él estaba allí, fumando. Y sin palabras me hizo un gesto para que me sentara a su lado.
Hablamos de tonterías, del precio del aceite, de la vendimia que se acercaba. Pero sus rodillas se tocaban. Y el aire entre nosotros crujía como hojarasca seca. Miguel es un buen chico. Pero tú eres diferente. Dijo al fin, apagando el cigarro contra la barandilla. ¿Diferente cómo? Pregunté. El corazón martilleándome las costillas. Se inclinó. Su rostro a centímetros del mío. Y murmuró, lo sabes. Yo lo veo en cómo me miras cuando crees que no me doy cuenta. El beso llegó como un rayo, sus labios ásperos contra los míos. Su barba raspándome la piel. Y yo me rendí. Porque el hambre era mutua. Un incendio que devoraba todo a su paso. Desde ese beso robado en el porche. El mundo se torció como un olivo centenario bajo la tormenta. Nuestros encuentros se volvieron rituales clandestinos, en el granero al mediodía. Cuando el sol convertía el aire en miel espesa, en el río al anochecer. Con el agua lamiendo nuestras piernas entrelazadas, en la bodega. Entre barriles que olían a fermento y pecado. Santiago era un amante feroz. Sus manos mapando mi cuerpo como si fuera un terreno virgen. Sus gemidos roncos ahogados contra mi cuello para no alertar a la casa. Me follaba con una urgencia que rayaba en la violencia. Mordiendo mi hombro hasta dejar marcas que ocultaba con camisas de manga larga. Y después me abrazaba con una ternura que me rompía el alma. Eres mío. Javier. Nadie te tocará como yo. Susurraba. Y yo creía. Porque en sus brazos encontraba un refugio que nunca había conocido, ser visto. Ser deseado sin vergüenza. Pero la culpa era un veneno lento. Cada vez que Miguel me abrazaba como a un hermano. O Carmen me servía el desayuno con una sonrisa maternal. El nudo en mi estómago se apretaba más. Fingía normalidad, jugaba al dominó con la familia por las tardes. Contando chistes malos sobre murcianos cabezotas, ayudaba a Lucía con sus deberes de mates. Explicándole ecuaciones mientras mi mente divagaba hacia el calor del cuerpo de su padre. Santiago se volvía más audaz, una caricia en la nuca durante la cena. Un roce en el trasero al pasar por el pasillo angosto. Una vez. En plena comida dominical. Su pie se deslizó bajo la mesa hasta mi entrepierna. Y yo tuve que morder el interior de la mejilla para no gemir. Mientras Miguel hablaba animadamente de un partido de fútbol. La tensión era un cable vivo. Chispeando en cada mirada cruzada. En cada silencio cargado. La Vic ACHAM se filtraba en mis venas como el humo de sus cigarros. Me sentía sucio. Un ladrón en la casa de mi mejor amigo. Robando lo que no me pertenecía. Intentaba poner distancia, esto tiene que parar. Santiago. Miguel se enterará. Le dije una noche en el granero. Mientras él me desabrochaba la camisa con dedos impacientes. Él se rió. Bajo y cruel, mi hijo es ciego. Como todos los críos de ciudad. Tú eres el que no puede parar de mirarme. Y tenía razón. El deseo me consumía. Un fuego que me dejaba la piel en carne viva. Empecé a beber más. Anís del mono hasta que el mundo se nublaba. Y a pelear con Miguel por tonterías, por dejar la moto sin gasolina. Por llegar tarde a una clase. ¿Estás raro? Javi. ¿Pasa algo? Me preguntaba. Con esos ojos marrones que tanto amaba. Y yo mentía, solo el estrés de la uni. Pero por dentro. Gritaba. La finca. Que al principio me había parecido un paraíso rural. Se convertía en una prisión de adobe y espinos.
donde cada amanecer traía una nueva capa de vergüenza. Las noches eran lo peor. Tumbado en mi cama, escuchaba los ronquidos de Miguel al lado y el crujir de la casa como si se quejara de mis pecados. Soñaba con huir, volver a Cartagena. Al mar que todo lo borra. Y olvidar el sabor salado de la piel de Santiago. Pero al día siguiente, él me buscaba con una excusa banal: arreglar una cerca, cargar leña, y yo caía de nuevo. Porque su toque era adictivo. Un bálsamo para la soledad que me había carcomido desde niño. Carmen lo notaba. En su manera sutil, me servía porciones más grandes de comida. Como si alimentara un cuerpo en decadencia. Y una vez me dijo: cuídate, hijo. La tierra aquí es dura. Pero los hombres lo son más. Sus palabras me helaron. ¿Por qué sabría? ¿O era solo la intuición de una madre que ha visto demasiados secretos enterrados bajo los olivos? El de Nenén llegaba a su límite en pequeños estallidos. Una tarde, durante la siesta obligatoria del mediodía, cuando el sol de Murcia aplasta como un yunque, Miguel me arrastró al río para nadar. Nos zambullimos desnudos, riendo como en los viejos tiempos. Y por un momento fue perfecto, su salpicadura en mi cara. El agua fresca lavando el sudor. Pero entonces vi a Santiago en la orilla lejana, observándonos con los brazos cruzados. Su silueta recortada contra el horizonte ondulado. Miguel no lo vio. Chapoteando alegre. Pero yo sí, esa mirada posesiva. Celosa, que me hacía sentir como una presa marcada. Salí del agua temblando. Y cuando Miguel me preguntó qué pasaba, le grité: nada. Joder. Déjame en paz. Se quedó herido. Sus ojos nublados por la confusión. Y yo corrí de vuelta a la casa, odiándome más que nunca. Esa noche, Santiago me encontró llorando en el granero, acurrucado entre fardos de paja. Ven aquí, murmuró. Y me folló con una urgencia desesperada. Como si pudiera borrar mi culpa con su semen caliente en mi vientre. Después, me sostuvo, su pecho subiendo y bajando contra mi espalda. Y por primera vez susurró: te quiero, Javier. Desde el primer día. Esas palabras fueron un cuchillo, amor. En esa granja polvorienta. Era solo otra cadena. La fisura se ensanchó con la llegada de la vendimia. La familia entera se movía como un enjambre, Carmen y Lucía llenando cestas de uvas moscatel. Dulces y maduras bajo el sol, Miguel y yo pisando en las cubas de piedra. Nuestras piernas enredadas en el mosto viscoso que salpicaba como sangre. Santiago dirigía, gritando órdenes con esa voz que ahora me erizaba la piel de deseo y terror. El aire olía a fermento y a tierra removida. Y el trabajo era extenuante, espaldas dobladas, manos manchadas de púrpura, risas ahogadas por el agotamiento. Pero en los momentos robados, él me tocaba, un dedo en la palma al pasarme una cesta. Una palmada en el culo disfrazada de broma. Miguel, ebrio de vino y de camaradería, me abrazó una noche alrededor de la hoguera. Su aliento alcohólico en mi oreja: eres lo mejor que me ha pasado, hermano. Lágrimas calientes me quemaron los ojos. Y me aparté bruscamente, fingiendo una tos. Santiago lo vio todo desde las sombras. Su mandíbula apretada. Y más tarde, en la oscuridad del huerto, me tomó contra un tronco rugoso, follándome con rabia contenida. No lo mires así, gruñó.
mordiendo mi labio hasta sangrar. Eres mío. Y yo. Jadeante y roto. Respondí, entonces. ¿Qué soy para ti? Un juguete para tus noches solitarias. El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Él se apartó, abrochándose los pantalones con manos temblorosas. Y por primera vez vi la grieta en su armadura, el miedo en sus ojos. El hombre de 58 años que había enterrado su propia juventud bajo capas de machismo rural. No lo entiendes, murmuró. Aquí, en Murcia, un hombre como yo no puede. No terminó la frase. ¿Se fue? Dejándome desnudo bajo las estrellas, con el semen enfriándose en mis muslos y el corazón hecho trizas. Esa noche no dormí. Caminé por los campos hasta el amanecer. El rocío empapándome los pies, preguntándome cómo había llegado tan lejos. Amaba a Miguel como a un hermano, pero deseaba a su padre como a un dios pagano. Y el conflicto me devoraba vivo. Al día siguiente, durante el almuerzo, Carmen me miró con ojos tristes. La vendimia trae verdades a la luz. Javier, ten cuidado con lo que cosechas. Sus palabras fueron un presagio. Pero yo las ignoré. Porque el abismo ya me llamaba por mi nombre. La ruptura llegó como un trueno en cielo despejado. En la última noche de mi estancia. Habíamos terminado la vendimia. Y la familia celebraba con una cena pantagruélica, cordero asado en horno de leña. Ensalada de tomate con atún y olivas negras. Y litros de vino que fluían como el río Segura en crecida. La mesa estaba viva con risas, Lucía contando chistes sucios aprendidos en el instituto. Miguel imitando a un vecino borracho. Carmen sirviendo con gracia maternal. Yo sonreía. Pero el nudo en mi garganta era un lazo corredizo. Santiago presidía, contando historias de cosechas pasadas. Su mirada posándose en mí como mariposas nocturnas atraídas por la llama. Después de la cena, Miguel me arrastró a la bodega para probar el mosto nuevo. Una excusa para emborracharnos en privado. Bajamos las escaleras de piedra. El aire fresco y terroso envolviéndonos. Y él destapó una jarra, sirviéndome un vaso turbio. A nosotros, Javi, los mejores amigos del mundo. Brindó. Y bebimos. El líquido dulce quemándome la lengua. Pero el alcohol aflojó mi lengua traidora. Hablamos de todo y de nada, de sueños de escapar a Barcelona. De chicas que nunca conquistaríamos. Entonces, en un arrebato de sinceridad ebria, le confesé, Miguel. Hay algo que no te he dicho. ¿Sobre mí? Él se rió. Palmeándome la espalda, dime. Coño. Somos hermanos. Y yo. Con la voz quebrada. Solté, soy gay. Me gustan los hombres. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el goteo distante de una gotera. Su rostro palideció. Los ojos abiertos como pozos. Y murmuró, no jodas. Javi. ¿Desde cuándo? Intenté explicarlo los años de silencio. El peso de la vergüenza. Pero él se levantó tambaleante. El vaso cayendo y rompiéndose en mil astillas. Eres un puto maricón. ¿Y yo qué? ¿Todo este tiempo? No terminó. Subió las escaleras a trompicones, dejándome solo en la oscuridad, con el mosto derramándose como lágrimas rojas.
El pánico me invadió como una ola. Salí corriendo tras él. El corazón latiéndome en los oídos. Y lo encontré en el pasillo, vomitando contra la pared. Lo ayudé a levantarse. Pero me apartó con un empujón: no me toques. Joder. Carmen salió de su habitación, alarmada por el ruido, y lo llevó a la cama, murmurando consuelos. Yo me quedé petrificado. El mundo girando en espiral. Entonces apareció Santiago, atraído por el alboroto, su silueta llenando el umbral como una sombra vengadora. ¿Qué coño pasa aquí?, gruñó. Y Miguel, desde la cama, sollozó: es gay. Papá. Mi mejor amigo es un marica. Las palabras colgaron en el aire como humo tóxico. Santiago me miró. Y en sus ojos vi el destello, no sorpresa, sino pánico puro. El reconocimiento de nuestro secreto compartido. Vete a dormir, hijo, le dijo a Miguel con voz firme. Y luego, a mí, tú, conmigo. Ahora. Me arrastró al porche. El aire nocturno fresco contra mi piel ardiendo. Y allí explotó. Idiota. ¿Cómo pudiste decírselo? ¿Quieres jodernos a todos? Su voz era un siseo furioso. Las manos apretándome los brazos hasta magullar. Intenté defenderme, tenía que saberlo. Es mi amigo. Pero él me abofeteó. Un golpe seco que me abrió el labio y derramó sangre salada en mi boca. Amigo. Tú eres mi puta. Javier. Mi secreto. Y ahora lo has estropeado todo. Lágrimas calientes me surcaron el rostro, mezclándose con la sangre. Y por primera vez lo enfrenté: no soy tu secreto. Soy una persona. Joder. Y te odio por hacerme esto. Él se desinfló. El machote rural hecho trizas. Y se dejó caer en la mecedora, la cabeza entre las manos. No lo entiendes. Si se sabe. En este pueblo. Me matarían. A mi familia la echarían a los perros. Su confesión fue un cuchillo: él. El hombre que me había reclamado como suyo. Era tan prisionero como yo. Encadenado por el miedo y la tradición. El amanecer trajo el caos. Miguel no me miró a los ojos durante el desayuno, sirviéndose café con manos temblorosas y respondiendo en monosílabos. Carmen, con su intuición afilada como una hoz, preparó mi mochila en silencio, doblando camisas con cuidado maternal. La vida da vueltas. Hijo. Vuelve cuando quieras, me dijo, besándome la frente. Pero en sus ojos había una tristeza profunda. Como si hubiera visto venir la tormenta. Santiago se quedó en el corral, dando de comer a las gallinas con movimientos mecánicos, evitando mi mirada. Intenté hablar con Miguel una última vez. En el patio empedrado donde el sol ya calentaba las piedras. Perdóname. No quería herirte, susurré. Él me miró al fin. Los ojos rojos e hinchados: ¿me has mentido, Javi? Todo este tiempo. Fingiendo. Y sí. No terminó. Pero supe que quería decir: el miedo a que yo lo hubiera deseado. Nunca. Miguel. Te quiero como a un hermano. Siempre.
Me abrazó entonces. Un abrazo torpe y breve. Y murmuró, vete. Necesito tiempo. Subí al SEAT con el corazón hecho pedazos. El motor rugiendo como un lamento. Y mientras me alejaba por el camino de tierra roja, vi a Santiago en el retrovisor, de pie junto a la casa. Inmóvil. Su figura recortada contra los olivos como una estatua rota. El viaje de vuelta a Murcia fue un borrón de lágrimas y autopista. El Mediterráneo brillando a lo lejos como una promesa falsa. Llegué a mi piso compartido exhausto. Me tiré en la cama y dormí 18 horas seguidas. Soñando con fuego y con cuerpos entrelazados en la oscuridad. Desperté con un mensaje de Miguel, lo siento. Hablemos cuando vuelva. Pero no volví a la granja. Los días se convirtieron en semanas de silencio, clases que asistía como un autómata. Noches de insomnio regadas con ron barato. Y un vacío en el pecho que ningún amigo de la uni podía llenar. Intenté follar con un chico en un bar gay de la capital murciana, un moreno flaco con sonrisa fácil. Pero cuando sus manos me tocaron, solo vi las callosas de Santiago. Y me aparté. Huyendo al baño para vomitar la vergüenza. La sanación llegó a pedazos. Como la lluvia escasa de otoño en Murcia. Empecé terapia en la universidad. Un psicólogo barbudo que me escuchaba sin juzgar mientras yo desentrañaba el nudo, el abandono paterno. El deseo reprimido. El amor tóxico que había confundido con salvación. No eres el villano, Javier. Eres el superviviente. Me dijo una vez. Y por primera vez lo creí. Miguel regresó al cabo de un mes. Con una cerveza en la mano y una disculpa torpe, fui un idiota. Eres mi amigo. ¿Gay o no? Reconstruimos la amistad despacio. Sin profundizar en lo ocurrido. Pero con una franqueza nueva, él salía con chicas. Yo con chicos de apps. Y compartíamos risas sin el peso del secreto. Santiago. Él pagó el precio más alto. Meses después. Miguel me contó fragmentos, peleas con Carmen. Que lo había confrontado en una noche de truenos, noches de borrachera en tabernas de Totana. Donde los vecinos murmuraban sobre el viejo raro, y un intento fallido de suicidio. Tragando pastillas de un frasco de analgésicos. Salvado por Lucía que lo encontró a tiempo. Ahora vive solo en una casita al borde de la finca. Ayudando a medias con el trabajo. Un fantasma de sí mismo con ojos hundidos y barba descuidada. Miguel lo visita por obligación. Pero el amor filial se ha agriado en piedad distante. Papá está roto. Javi, Dice que fue su culpa. Por algo que hizo mal. Me confesó una vez. Y yo asentí. Tragándome las palabras que podrían liberarlo o destruirlo del todo. Hoy. Un año después. Camino por las playas de Cartagena al atardecer. El mar lamiendo mis pies descalzos. Y siento el peso aligerarse. He encontrado un novio en Murcia, Pablo. Un profesor de arte con manos suaves y risa contagiosa. Y por primera vez. El sexo es ternura. No guerra. Pero a veces. En las noches quietas. Sueño con esa granja, el sol dorado sobre los olivos. El roce de una mano callosa. Y me despierto con el corazón acelerado. Preguntándome si el deseo alguna vez se apaga o solo se transforma en cicatriz. ¿Fui víctima o cómplice? ¿Amor o locura? La respuesta se pierde en el viento salado. Pero sé una cosa, sobreviví. ¿Y eso? En esta tierra dura de Murcia. Es victoria suficiente.